Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ สปสช. ศิบัตรทอง awˬ hk'aw lo kaꞈ, มะเร็ง a naˍ htaꞈ haꞈ shaˉ k'ai tuˬ ve naˆ tsuhˇ suhˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ g'a-oˬ ve naˆ tsuhˇ suhˍ Imclamin k'oˆ ve naˆ tsuhˇ suhˍ chi teˇ hpaˍ มะเร็ง a naˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˬ leh haꞈ shaˉ k'ai tuˬ ve สปสช. ศิบัตรทอง awˬ hk'aw lo a hk'e le taˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui มะเร็ง a naˍ hpehꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ศิบัตรทอง awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ g'a naˬ g'a hkanˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ g'a dawˬ ve law k'o, มะเร็ง a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ taˍ ve g'a naˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hkehˇ la k'ai tuˬ yoˬ. Laiˉ g'aˇ law k'o a shaꞈ kaꞈ k'awꞈ caˉ g'a k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Leh le naˆ tsuhˇ suhˍ chi ve lehˬ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ yuˬ veu laˇ leh dawˬ ve law k'o awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ g'a-oˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ suhˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le ศิบัตรทอง awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ มะเร็ง a naˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ naˆ tsuhˇ suhˍ มะเร็ง a naˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ suhˍ chi teˇ hpaˍ piˇ leh haꞈ shaˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi kaꞈ le daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ สปสช. ศิบัตรทอง awˬ hk'aw lo kaꞈ, มะเร็ง a naˍ htaꞈ haꞈ shaˉ k'ai tuˬ ve naˆ tsuhˇ suhˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ g'a-oˬ ve naˆ tsuhˇ suhˍ Imclamin k'oˆ ve naˆ tsuhˇ suhˍ chi teˇ hpaˍ มะเร็ง a naˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˬ leh haꞈ shaˉ k'ai tuˬ ve สปสช. ศิบัตรทอง awˬ hk'aw lo a hk'e le taˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui มะเร็ง a naˍ hpehꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ศิบัตรทอง awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ g'a naˬ g'a hkanˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ g'a dawˬ ve law k'o, มะเร็ง a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ taˍ ve g'a naˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hkehˇ la k'ai tuˬ yoˬ. Laiˉ g'aˇ law k'o a shaꞈ kaꞈ k'awꞈ caˉ g'a k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Leh le naˆ tsuhˇ suhˍ chi ve lehˬ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ yuˬ veu laˇ leh dawˬ ve law k'o awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ g'a-oˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ suhˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le ศิบัตรทอง awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ มะเร็ง a naˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ naˆ tsuhˇ suhˍ มะเร็ง a naˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ suhˍ chi teˇ hpaˍ piˇ leh haꞈ shaˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi kaꞈ le daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ สปสช. ศิบัตรทอง awˬ hk'aw lo kaꞈ, มะเร็ง a naˍ htaꞈ haꞈ shaˉ k'ai tuˬ ve naˆ tsuhˇ suhˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ g'a-oˬ ve naˆ tsuhˇ suhˍ Imclamin k'oˆ ve naˆ tsuhˇ suhˍ chi teˇ hpaˍ มะเร็ง a naˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˬ leh haꞈ shaˉ k'ai tuˬ ve สปสช. ศิบัตรทอง awˬ hk'aw lo a hk'e le taˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui มะเร็ง a naˍ hpehꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ศิบัตรทอง awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ g'a naˬ g'a hkanˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ g'a dawˬ ve law k'o, มะเร็ง a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ taˍ ve g'a naˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hkehˇ la k'ai tuˬ yoˬ. Laiˉ g'aˇ law k'o a shaꞈ kaꞈ k'awꞈ caˉ g'a k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Leh le naˆ tsuhˇ suhˍ chi ve lehˬ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ yuˬ veu laˇ leh dawˬ ve law k'o awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ g'a-oˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ suhˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le ศิบัตรทอง awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ มะเร็ง a naˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ naˆ tsuhˇ suhˍ มะเร็ง a naˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ suhˍ chi teˇ hpaˍ piˇ leh haꞈ shaˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi kaꞈ le daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.